Nā, waimaria tātou i a Pita Paraone mō taku hē o Aotearoa tuatahi kua tae mai nei ki te kōrero tōrangapū. Tēnā koe, Pita. Tēnā koe, Rāwhai, tēnā hoki koutou i mātakitaki mai. Kia ora, e hoa. Nā, ō whakaaro mō ngā tatauranga hou kua puta i te rangahau Colmar Brunton e mea ana kua heke te tautoko ki, ki tō rōpū, ki a Aotearoa tuatahi mai te 11 ōrau ki te 8 ōrau. Kei te ohorere ki tēnā, engari ki au nei horekau i whakapono ki wēnā pōtitanga. Engari mēnā he mema kaitautoko hoki o te Pāti Māori, āe, kei te hari, hari tonu. Nā te mea, te āhua nei kei, kei hihia ana ngā, ngā kaipōti Māori i whakaputa mai ki te, ki te pōti. Engari, ki au nei, Waihotia ki te kōwhiringa pōti, wena te pōti ki au nei e tika ana. Kāre koe mō te āmaimai i ngā kōwhiringa pōti e haere ake nei? Kāre kau, kāre kau, nā te mea mōhio nei i a mātou i roto o mātou mahi rangahau, ki reira te pōtitanga tonu. Ka pai. Tērā ngā whakapae e rērere haere ana mō te mema o mua o Reipa, Shane Jones, e hono tahi nei me tō rōpū. Kei hea wērā whakapae rere ana, kei te tika, kei te hē rānei? Ki au nei he kōrero karatete tēnā. Nā te mea e hiahia ana ētahi kia kite mai i a Shane kia uru mai i roto i a mātou rōpū, engari i tēnei wā, karekau kē i tau tana tono hei mema mō te rōpū nei, wena te mea tuatahi. Te mea tuarua, karekau kē te poari whakahaere o tō mātou rōpū i kōrerohia tēnei take. Ka pai. Nō reira, kei te hē ngā whakapae me ana ka tū ia ki Whangārei, tō rohe tērā? Tēnā tētahi o ngā kōrero, engari kīhai ngā tāngata o te poari, ngā mema rānei i kōrero mai ki au. Engari i tēnei wā, e hihi ana tonu i au ki te tū mō te rohe o Whangarei. Nā, kia hoki atu anō ki taua rangahau Colmar Brunton, ā, i puta anō hoki kua kitea he tino kaha te tautoko i te Rōpū Torangapū Māori, kua tino eke, ā, nā tatauranga ki runga ki a rātou. Ō whakaaro ki tērā? Ā, when, karekau i I whakapono ki tēnā. Nā te mea te nuinga o ngā īmēra i puta mai ki a mātou, ki te whakahē te mahi o te Rōpū Pāti Māori ki wana tautoko mō te Resource Management Act. Nā reira wena te take e āhua ohorere i au kia kite mai te ngā kōrero o taua pōti. Ka pai. Tēnā koe i ēnā kōrero Pita kua mutu te wā ki a tāua. Tēnā koe.